Sahajātā anupādena anupādanīyā khandhā pure catassā imassa upādino upādanīyassa anupādinopādanīyassa ca kāyassa atthi passayena paccayo. Anupādena anupādanīyo dhammo upādinopādanīyassa ca anupādinopādanīyassa ca anupādena anupādanīyassa ca dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ vijjājaṃ sahajāto anupādena anupādanīyo eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ pure catassā imassa upādinopādanīyassa anupādinopādanīyassa ca kāyassa atthi passayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa pure catassā imassa upādinopādanīyassa ca anupādinopādanīyassa ca kāyassa atthi passayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa pure catassā imassa upādinopādanīyassa anupādinopādanīyassa ca kāyassa atthi passayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ pure catassā imassa upādinopādanīyassa ca anupādinopādanīyassa ca kāyassa atthi passayena paccayo. Upādinopādanīyo ca anupādena anupādanīyo ca dhammā upādinopādanīyassa dhammassa atthi passayena paccayo. Vijjājātaṃ indriyaṃ vijjājātā anupādena anupādanīyā khandhā ca rūpajīvitindriyañca ghatattā rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Upādinopādanīyo ca anupādena anupādanīyo ca dhammā anupādena anupādanīyassa ca dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto anupādena anupādanīyo eko khandho ca vutthu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Tayo khandhā ca vutthu ca ekassa khandhassa atthi passayena paccayo. Dve khandhā ca vutthu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Anupādinopādanīyo ca anupādena anupādanīyo ca dhammā upādinopādanīyassa dhammassa atthi passayena paccayo. Vijjājātaṃ āhāraṃ vijjājātā anupādena anupādanīyā khandhā ca anupādinopādanīyo kabaḷīkāro āhāro ca upādinopādanīyassa kāyassa atthi passayena paccayo. Anupādinopādanīyo ca anupādena anupādanīyo ca dhammā anupādinopādanīyassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ vijjājātaṃ āhāraṃ sahajātā anupādena anupādanīyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Vijjājātā anupādena anupādanīyā khandhā ca anupādinopādanīyo kabaḷīkāro āhāro ca anupādinopādanīyassa kāyassa atthi passayena paccayo. Anupādinopādanīyo ca anupādena anupādanīyo ca dhammā upādinopādanīyassa ca anupādinopādanīyassa ca dhammassa atthi passayena paccayo. Vijjājātaṃ āhāraṃ vijjājātā anupādena anupādanīyā khandhā ca anupādinopādanīyo kabaḷīkāro āhāro ca upādinopādanīyassa ca anupādinopādanīyassa ca kāyassa atthi passayena paccayo. Upādinopādanīyo ca anupādinopādanīyo ca dhammā upādinopādanīyassa dhammassa atthi passayena paccayo. Purejātaṃ vijjājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ Purejātaṃ anupādinupādānīyaṃ rūpāyataneca cakkhāyataneca cakkhuviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Anupādinupādānīyaṃ phoṭṭhabbāyataneca kāyāyataneca kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Anupādinupādānīyaṃ rūpāyataneca vutthu ca upādinupādānīyānaṃ khandhānaṃ anupādinupādānīyaṃ phoṭṭhabbāyataneca vutthu ca upādinupādānīyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā upādinupādānīyā khandhā ca anupādinupādānīyo kabaḷīkāro āhāro ca upādinupādānīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinupādānīyo ca anupādinupādānīyo ca kabaḷīkāro āhāro upādinupādānīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinupādānīyā khandhā ca rūpajīvitiṃ tiriyañca katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādinupādānīyo ca anupādinupādānīyo ca dhammā anupādinupādānīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ. Sahajātā upādinupādānīyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ anupādinupādānīyaṃ rūpāyataneca vutthu ca anupādinupādānīyānaṃ khandhānaṃ anupādinupādānīyaṃ phoṭṭhabbāyataneca vutthu ca anupādinupādānīyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā upādinupādānīyā khandhā ca anupādinupādānīyo kabaḷīkāro āhāro ca anupādinupādānīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinupādānīyo ca anupādinupādānīyo ca kabaḷīkāro āhāro anupādinupādānīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinupādānīyo ca anupādinupādānīyo ca dhammā upādinupādānīyassa ca anupādinupādānīyassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Āhāraṃ upādinupādānīyo ca anupādinupādānīyo ca kabaḷīkāro āhāro upādinupādānīyassa anupādinupādānīyassa ca kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinupādānīyo ca anupādinupādānīyo ca anupādinupādānīyo ca dhammā upādinupādānīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Pacchājātā anupādinupādānīyā khandhā ca anupādinupādānīyo kabaḷīkāro āhāro ca rūpajīvitiṃ tiriyañca katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādinupādānīyo dhammo upādinupādānīyassa dhammassa natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Hetuyā satta ārammaṇe cha adhipatiyā pañca anantare satta samanantare satta sahajātena vā iññasmiṃ tīṇi nissayi ekādasa upanissayena vā purejāte satta pacchājātena vā āsevane dve kamme aṭṭha vipāke cha āhāre dvādasa indriye satta jhāne satta magge satta sampayutte tīṇi vippayutte dasa atthiyā tevisa natthiyā satta vigate satta avigate tevisa hetupaccayā adhipatiyā cattāri sahajāte satta iññasmiṃ tīṇi nissaye satta vipāke cha indriye satta magge satta sampayutte tīṇi vippayutte cattāri atthiyā satta avigate satta.